E, Kalama. Eo. A hea ʻo ʻAnakē Jay? A, ua hele ʻo ia kiʻi i ke kupa lauoho. Pehea ʻoe? Ū, māluhiluhi loa wau. Mm, no ke aha? Ua pāʻina ʻoe i ka pō nei? ʻAʻole, ua hoʻopaʻa haʻawina wau i ka pō nei. Nui koʻu pilikia i ka papa akeakamai. Kōkua au iā ʻoe. ʻO wau pū, nui koʻu pilikia pū i kēlā papa. Pehea, e ʻoki ana ʻo ʻAnakē Jade i kou lauoho? ʻAe. No ke aha mai? ʻAʻole lōʻihi loa kou lauoho. ʻAʻole lōʻihi loa, akā pono wau e ʻoki, no ka mea, e hele ana māua ʻo Kauʻi me Leiʻohu lāua ʻo Malulani i ka hale ʻaina me ko Kauʻi makuakāne. ʻO ia, e hele ana ʻoukou i ka hale ʻaina hea? Daniele, Hele ana mākou i ka hale ʻaina o Andrews. Hui, mākaukau, E aloha iā ʻAnakē. No laila, pehea ʻo Kauʻi? Oh, maikaʻi ʻo ia. E hoʻomaka ana kāna hana i ka lā ʻapōpō. Oh, e hana ana ʻo ia ma hea? Hana ana ʻo ia ma ke kulanui. ʻAʻole maikaʻi ka uku, akā, makemake ʻo ia e kōkua i kēlā keʻena. Mm, keʻena hea? Ah, ʻo kēia keʻena kōkua i nā haumāna Hawaiʻi. Pehea ʻoe? E hana ana ʻoe? Ke hana nei au i kēia manawa. ʻO ia kā, he aha kāu hana? Hoʻomaʻemaʻe au kēia wahi. ʻO ia, ū, ka laki nō ʻoe. Ah, ʻo ia ke kumu, ua manaʻo wau e ʻoki ana ʻoe i kou lauoho i kēia kakahiaka. ʻAʻole, makemake ʻo ʻAnakē e ʻoki. Ua ʻōlelo mai ʻo ia i nehinei, Pupuka kāu lauoho! Akā, ʻike au, lili wale nō ʻo ia. ʻAʻole paha, ʻakaʻaka wale nō. E, kūnane, i kēia makahiki aʻe, e lawaiʻa ana mākou ma ʻAleka. Me wai? Ke noho nei ka hoaaloha o koʻu māmā ma ʻō. No laila, e hele ana au me koʻu ʻohana. E hele mai me mākou. A, auē, nui loa ke kālā. ʻAʻole pilikia, no ka mea, ua ʻike au i ko Kauʻi lei bubu Niʻihau. E mālama hou ʻoe i kāu kālā. A, ʻaʻole hiki paha. No ke aha? No ka mea, makemake koʻu tūtū e lawe iā mākou i Tahiti i kēia makahiki aʻe. A ua lohe wau ʻano pipiʻi nā mea ma kēlā wahi. E, he ʻohana kou ma Tahiti? ʻAe, he Tahiti koʻu tūtū. No laila, ʻano nui kona ʻohana ma laila. Pehea ʻo Tūtū? Maikaʻi nō, pōmaikaʻi au he tūtū ʻōpio koʻu. E, pono ʻoe e lawe mai i kou tūtū i kēia wahi ma mua o ka huakaʻi. ʻAe, e hele mai ana ʻo ia i kēia pule aʻe no ka pena mikiʻao. ʻAe, ʻAnakē? ʻAe. E kala mai, pono au e hoʻomaʻemaʻe i ka lua. ʻAe, a hiki nō e ke kanaka paʻahana.